Pyramid TV, we are on time. Yes guys, yes, abakunzi bakunda iterambere ry'umuziki ndundi, abakunzi bakunda iterambere ry'umuziki wa 257, ndi wa musore wanyu Mr Black, yama abashikiriza yama exclusive ariko aratrendinga yo hano mu gihugu cyacu, yama exclusive y'abaririmbyi b'Abarundi babikora neza no muri no industry ya 257. So guys, kumana nanje narababwiye ati hano nyene muzokoma murirongera ama exclusive y'abaririmbyi bacu babikora neza cyane. Guys, nkuko nyene muriko murabibona hano kuri zo screen zanyu, ni Treyzo na Rap Boy. Guys, bano basore babiri murabazi ku ndirimbo nyinshi cyane zitandukanye. Ubuherutse ba indirimbo yabo ya nyuma baherutse gusohora, mubamenye kuri Yo Remix. Ubu bagarukanye n'indi ndirimbo bagiye gushyira ahabona vuba cyane, vuba vuba cyane, yitwa Soba Soba. Guys, murabazi vibe yabo mu ndirimbo, nkuko nyine mwari musanzwe mubazi ku ndirimbo zabo zose. Ni indirimbo ziri vibe ukuntu, ni indirimbo zitambika, ni indirimbo zirimo amajambo ha ameze ukuntu. Guys, bano basore barica, bano basore ni bafyina. Gumana nanje rero, gumana na Pyramid TV 257. Nimba uri umufana ndundi, manuka hepfo muri comment ugira icyo uvuze nawe. Ni indirimbo yabo nshasha yitwa Soba, ni indirimbo izoza itavyorosha cyane. Guys, turabakunda, bandanya mudukurikirana, bandanya mudusapotinga, ni kwa kundi nyene nitwigera tunanigwa guys.